Iti weather update. Mamabantayan iti RUAR iti Philippine Area of Responsibility Low Pressure Area. Dati bagyo neneng ket posible nga dabas iti tsansa nga agbalin nga tropical depression iti sumarsano nga 24 nga oras. Malaksid data, monitor pa iti severe tropical storm Saudel iti RUAR iti Philippine Area of Responsibility. Kabayatan nati mata southwest monsoon iti mga pektar iti northern and central zone iso makrikna ti Ilocos region Apayao Abra Benguet Batanes kan Cagayan iti nakuyo matangata nga mabuyugan ti tudo ken garo dagraman ti Metro Manila na batbati nga pasat iti Cordillera Administrative Region ken batbati nga pasat iti Cagayan Valley, Central Zone ken Calabarzon. Ti temperatura kanang iti naduma-dumang lugar dito Luzon iti Vigan ken iti Lawag agpada nga 29 degrees Celsius iti Baguio 23 degrees Celsius. Ti Visayas iti Rojas 30 degrees Celsius, Iloilo City 29 degrees Celsius ken ti Cebu City 30 degrees Celsius. Ti Mindanao, Cotabato 29 degrees Celsius, Davao ken iti General Santos agpada nga 27 degrees Celsius. Simingising ti init itatay bigat alas 5:43 lumnat iti madamdama alas 6:16. Katitan iti weather update para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo Martio Kabasta and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!